Siyabonga Nkosi uthando lwakho Nkulunkulu. Usithandzile Nkosi nchanti umhlaba ungakasekelwa. Wehla Nkosi njengaNkulunkulu watitfoba washiya sihlalo sebukhosi. Wehlela Nkosi emhlabeni kutawufela umuntu endzaweni yakho. Sicondza kahle ke Moya Ongcwele kutsi letinkinga Nkosi letisivamile letisihlasele. Ikhambi nguwe Nkulunkulu kuphela sibhekile sathi kahle ukuthi kumele ukuthi sibheke kuwe. Lapho Nkosi kuvela tinkinga masibheke kuwe tintsabeni sibuke lapho kuvela khona lusito lwethu. Kanti Nkosi ngikhumbula kahle encwadzini ya-Exodus na ukhuluma naMoses inceku yakho bayolandza abantwana baka-Israyeli eGibhithe. Basahamba endleleni kwavuka tinyoka Nkosi. Ibaluma sibatho loyo ngcwele wase wena Nkosi uyam-asayina Moses ukuthi akaphakamise induku yelithusi. Lo tawuphakamisa inhloko abheke le nduku yelithusi ngeke asafa. Noma tinkinga tifika nekufa kufika angeke asafa. Nathi Nkosi sibese Nkosi sesiyathi ukuthi simathe oyingcwele nakulesikhathi tinkinga noma tifika tisivuva siyathi ukuthi kukhona kufa kukhona kugula abafowethu bayafa bayagula bayabulalana netifo tikhona tingalapheki emhlabeni. Nkosi sathi kahle siconza kahle ukuthi masibheke kuwe ezulwini ngoba lisito lwethu luvela kuwe etintsabeni simathe loyingcwele. Sibonga Nkosi ukusentela umusa nokusimangalisa la kulesikhathi. Izulu simathe longcwele elingelakho likufanele uNkulunkulu uyababateka. Wonke umuntu makabheke kuwe ekhaya ezulwini. Ngoba kulapho usizo lwakhe livela khona. Ngabe siyabonga hlobo lonke babe lokufanele uyakhazimula uNkulunkulu uhlala kulesithathu izulu. Mana njalo ngemisebenzi yakho lemangalisako ngoba uyakhazimula. Wawukhona Nkosi Nkhandi namanje ukhona. Nakuletinkinga lesibhekene nato siyathi ukuthi ukhona. Nalabo Nkosi bafodla basibulalako simathe loyingcwele. Isinamhla ngilethe lithemba lelinguwe kuphela njengaNkulunkulu. Kuthi babathathe buso bakho babhekise buso babo babhekise kuwe njengaNkulunkulu. Bakhohlwe ngetinkinga egameni likaJesu. Babe siyabonga umusa longaka losentele wona. Dumo lonke babe lokufanele uyaphambi uyamangalisa uyababateka. Egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe siyabonga.